scope omo no je tough, nwng jodi oroni bisingo nwng bahai khe khai, nini thani, nini karidi, bahai khe karnai, omo nini thani, nini kwbangma responsibilities tong as an actor ba as an artist, kwbangma responsibilities tong, as a human being bo nini kwbangma responsibilities tong. Nwng omorokno pura khaibai bo, nwng bahai khe sak sakno continue khai thangnai, alive tongwi thangnai, nini thani, you will have to do something else. If you are not earning through art, you'll have to do something else. What is theater? Theater is, it's a amalgamation of all kind of art. Okay. And theater kaisa pure form of art ya. Pure ya na? Pure ya. Why? Because joto mix wngjak oro. Martial art bo nwng phunuknai khe phunuk mano. Dance, music, acting. Okay. And theater khoroksa borok bai wngwi maya. Kaisa kok sajani theater bahai khe wngnai, space nangnai, space, jekunu space, oro bo wngwi mano theater. Okay. Theater jekunu jaga wng mano, kaisa space nango, light nango. Why? Light kwrwi hinkhe nukjaya ki. Correct. And audience. Nangnai. Nwng swbani bwskango perform khainai ba audience kwrwi hinkhe. Ainani bwskango to perform khainai. Correct, correct. Hinkhe o tinta necessary manwi. Hinkhe thungnuk omo tikhlaijakha Kokborok bai. Tabok omo o word chole tong ta Kokborok department Tripura University rogo. Je ang aroni chwrai rok bai samung khaijak bole waisa workshop khairwmani, even though production tisa maliya, but samung khai phuru ang borokno kwbangma manwi swrwngkha. Khulumbai kha, norokno haino hai lamsok biro ani Kothok Podcast ni kwtal episode so. Tini chini bisingo naorai motomwi chwng mankha, bo wngkha chini takhuk, chini khachuksa brother Pohor Jamatia. Bo wngkha khoroksa artist, tei bo theater practitioner, plus bo acting coach wngwi bo samung khai tongo. Hwnkhe kaisa good news wngkha bo recently India ni Film and Television Institute of India, Pune, o jaga bo porina bagwi bo selection mankha. Hwnkhe tini chwng bini thani khna lainai, bo acting o tangwi bo yapri seka, plus bini acting ni philosophy tamo, tei bini naharmung tamo, tei bini future ni samung rok, wngya khe bini uansukmung rok tamo, aboni twi chwng tini full chwng kok cherwi salainai. Hwnkhe norok kindly choya khai o episodes no full naidi, norok bono teibo kaham khe siwi manano, plus in general acting, artist, theater, film aboni twi bo chwng kok salaikha, norok aboni twi bo clear wngani tini o episodes naimani yakulo. Hwnkhe tei aswk lerabwi, let's start our podcast. Puila no ani brother no ani Kothok Podcast o khabai khukbai lamsogo, nwng bahai tong? Hambai. Puila puila hambai maro nono, ano je platform rwmani oro, tini rihimani bagwi. Hwnkhe baki ang kaham tong, nwng bahai? Kaham no brother ang bo. Brother nwng lerabwi ani naitongnai rok nono sai mano muchung tongkha na sabo nwng. Khe nini sinimung chwngno nwng kisa sai khwna rwdi brother. Okay. Ani mung Pohor Jamatia, hwnkhe ang khoroksa theater practitioner, also actor and acting coach. Sometimes ang workshop bo provide khaio, okay, acting roni or theater roni, and theater o kam khaio, stage as well as camera, joto jaga khaio. Hwnkhe ani kami hwnkhe Omorpur. Belai khwnathok. Hwnkhe brother no buibo ma tongkha na nukma nukma hai. Abo chwng sai manlainai, teibo kok salai khe. Brother ang nono puila no swngphinai. Nwng o je tak samung khai tongmani. Samung to hwnwi maya nwng tak study bo khai tongkho. Khe abono chwngno khe sai khwna de nwng tamo pori tong, tamo twi pori tong. Abo khe chwngno sai khwna de brother. Study to ang mane throughout my life no khai tongnai. Hwnkhe study tabok je khai, ang khai chengya kho, result out wngkha, omo cholwi tong tak, tamsing khe mo counseling cholwi tong online, counseling cholwi tong, admission process romdi ingte ingte November ni ending rogo wngnai, wngkha omoni ulo thangnai ta. Thangani naimani hwnkha hwnkhe nini FTII, Film and Television Institute of India. Okay, ta. Mumbai ni? Pune. Pune o sna, Pune, okay, okay. Pune. Omoni swkang Arunachal o mankha. Okay. Okay, but since ayang Pune mankha ba ang Arunachal ni seat surrender khaikha ta. Correct. Omo nini 2 years PG in screen acting ta. Okay. Omon bai thangnai. Bro, tei kaham khe sakha, abo tamo baksa buji mai phang tongkha. Abo tamoni, mane tamoni bagwi thang abo, nwng tamo swrwngna bagwi thang? Okay. Plus nini se swkang tei kebo ta thangkha chini bisingo? Chini bisingo, chini borokni bisingo, I think, thangya khona, tongwi bo mana thangnai, ani knowledge o kwrwi. But screen acting department o ang no first thangwi tongo. And tei kubui ni dopha ni bisingo ang thangwi tongo, screen acting department o. Big achievement hai se. Thank you. Hwnkhe omo hai nini 2 years aro film no twi study wngnai along with acting. Okay. Hwnkhe nini omoni bagwi nwng thangnai khe kaisa omo maru. First of all, written exam, JET, that is called Joint Entrance Test. Okay. Omo mane brother tamo graduation pore da na? Of course, graduation ni ulo. Okay, okay. Hwnkhe oro different nini departments tong, direction tong, acting tong, art direction tong, okay, sound designing, different omo hai kwbangma course tong. Okay. Hwnkhe omoni bai puila JET maru, Joint Entrance Test, omo kainwi institute ni bagwi, kaisa hwnkhe FTII Pune, tei kaisa hwnkhe SRFTI Kolkata. Oh, Kolkata bo tongo na? Omo hwnkhe Satyajit Ray Film and Television Institute. Okay. Hwnkhe tabuk this year ni simi Arunachal ni bo National Film School wng paikha. Okay. Oh. Hwnkhe taksini oro kaitham tong India o, National Film School ta. Hwnkhe omo Ministry of Information and Broadcasting ni under o. Under o kwlai. Wow. Hwnkhe maybe this next exam ni simi Arunachal no include khaijaknai, I think. Placement ni bagwi te? Omoni common entrance. Okay, okay. Common entrance wng, written wngo. Written clear wngkha hwnkhe ang acting ni sasinai. Okay. Written clear wngkha hwnkhe audition najaknai. Audition bai borok nono rohornai piece. Okay. Perform ma khainai. Oh, audition acting ma khainai thena? Screenplay ma khainai? Camera ni bwskango ya, panel aso. Okay. Judgment bai panel aso. Theater hai thena? You can call it theater. Now theater is another thing. Okay, okay. Theater ni bepar o salainai. Theater hwnkhe tei kaisa oino wngthang. Hwnkhe nini aro borok panel ni bwskango perform ma khainai. Okay. Camera rok mungsa kwrwi, no lighting, raw ekdom. Nwng khainai, khaimani ulo nwng clear wngkha hwnkhe nini tei kaisa short list wngkhanai. Omo wngkha orientation hwno. Okay. Workshop type ta. Omo aro Pune o wngnai. Okay. 3 days. This year online wngkha. But last year ang jephuru rwphuru omo offline wng. Mane bro, joto paijak bole par wngjak jotono. Par wngkha ta jotono. Correct, correct. Omoni ulo last o personal interview wng. Okay. I'm very thankful to the Uparwala. Hwnkhe mane ani omo fourth attempt. Brother, ekdom stringent hai se bole na selection process. Ekdom difficult. Tough tong, difficult tong, because all India ni bagwi seat only 10 ta. Oh, hai se na, pa. Only 10 seats, out of them reservation tong, like general ni five, SC ni one, ST ni one, OBC ni kaitham. Khe santaka ekdom big achievement hai se brother, huge achievement. Thank you. All India o nwng ST bising top wngnai na kom ya hai se. Thank you. Actually, omo ani fourth attempt se tongmani. Okay, oh. Each and every time ang thangmani, mane, final round jora sogwi, but waiting list one, first attempt rok phuru. Second attempt phuru waiting list two. Third attempt haino hai waiting list one. Okay. This time si rank one no phai. Mane ST category ni ota. Hwnkhe omo hai khe entry ni ta. Then to nwng admission process wng medical rok hai sei. Okay. Monulo entry nao poru hai ta. Ani bagwi abo jotono kwtal hai se, ani bagwi ekdom information kwtal ang bai siya. Actually, kwbangma borok no siya mon bepare. Khe brother, nwng tamo uansugwi nwng o hapharo yapri se kha, mane acting o thang sinai hinwi. Mane nini thought process no khe sai Ani thought process, okay, very good question. See brother, ang kubui kok sanai, ang uansukya hima tongo mo. I don't know, it was just a calling. Okay, inner calling ta na? Inner calling, exactly. Because ang jephuru school o tong, ba college o tong phuru, I never thought that I'll do acting and all. Ba ang even nini play jeng theater, bole to chini Kokborok bai ajkal omo hwnjago. Jatra. Jatra ya, jatra hinkhe Bengali word se do. Okay, okay. Jatra chini theater bo ya bo. Omoni history ulo salainai. Da, da, sure, sure. Omoni history ulo salainai. Hinkhe omo hai rok mungsa thought kwrwi ani. Actually graduation ni ulo even ang job ni bagwi prepare khai tongmani. 1 year ang job ni bagwi prepare khaikha, government job ni bagwi. Okay. Kaisa calling phaima hing de, hinkhe till then ang directors rokni, hinkhe actors rokni interview ang bahut nai. Oh, okay. Hinkhe always ang interested tong film rogo. Chwrai phuru ni simi nai, nini Doordarshan o je phaimani films rok. Joto nai ang ekdom. Okay. Jesa art film, tabuk se chwng art film hwno, parallel film hwno. Tabuk se omo category bokhorok phai le, agi omo hai kwrwi. Agi bo tongo, but chwng siya. Siya, correct. Actually, film is film, but chwng India o kaisa omo hai term rwkha ta je parallel film, mainstream film. Okay, okay. Hwnkhe aphuru Doordarshan o je phaimani joto nai kaisa phano miss khaya. Omo hai ta. Then I think bo ani subconscious ro tong rwkha na je I can do something in this. Then tamo wngkha graduation ni ulo ani bokhorok thoughts phaikha. Thoughts phainani swkang tei koyekta incident wngjak. Je interview rok nai hai wngo. Then I came to know about that acting is a craft. Correct. If it can't be taught, it can be learned. Okay. Phwrwngwi maya phano swrwngwi le mano omo. Haisina. Mane with proper guidance, proper guru. Hingke omo hai institute bo tong je nono phwrwng training khainai. For example, National School of Drama, Film and Television Institute of India. Hingke nini different private institutes bo tong. Tongo na. Private ni bagwi to chwng uansuk maya, chwng middle class ni borok. Hingke and nwng o jaga o tongwi, Tripura o tongwi, nwng parents no bahai khe sanai private omo hai rok khainai. Then I don't know what happened, Tripura University o o bosoro drama MA o, mane theater ni MA course o dino chalung, mane o year o ta. This year o? 2019. Okay. 2019 o wngkha ang form fill up khaikha, form fill up khai entrance wngkha, kisa preparation internet o jeswk mano aswk prepare khaikha, then admission wngkha aro. I was the only inexperienced guy. Baki joto theater background ni. Okay. Baksa nini NSD tai je Tripura ni NSD, hwnkhe 1 year ni course tamo hwnkhe. Aro khaijak rok mangsi. I was the one and only inexperienced guy. Hwnkhe fresh ta nakhe? Ekdom fresh, raw. Cope up khaini tough wngkha, but batchmates rok onek kaham tongmani borok belai belai khe ano support khaikha. Hwnkhe teachers rok phaila, teachers were amazing. Je aphuru phaimani, but unfortunately lockdown kwlaikha. Oh, COVID ni bagwi. Yes. Hwnkhe anyhow hai sei hai sei khai kono mote chwng online rok omo hai rok khai paikha do, but omo tongya de ba ang je swrwngjanai tongmani. Jeswk ang swrwngma Nwng ok pungya khuta. Swrwngwi narwkha do, je scenario tongmani bo. But opungmani to opungya kho. Then ang boni loge loge FTI ni bo apply khai tongmani. Exam rwi tongmani ta. Hwnkhe boni ulo NSD Sikkim ni bai apply khaikha. National School of Drama, Sikkim. 1 year course. Correct. 1 year course bo. Theater ni course ta bo. Aro apply khaikha, aro mankha, thangkha. 22 o. Aro pai phaikha, still ang apply khai tongo. Okay. Because I want to learn. I just need to learn this craft. Correct. Mane from the best institute hai. From the best institute. Hwnkhe omoni ulo, romani ulo, tabo mankha omo hai ta. Khe brother, chwng je nini kok khnaui tang belai se khatungkha. Khe brother, mane tam difference phaiba ang non tak swngsi wanta jemon layman rok phano swngmano. Tabuk to acting nwng nogo tongwi bo khai tong mankha. Ta social media rok phai bagwi bui short video rok khai tongo. Nogo tongwi khai. Hwnkhe tam difference wngno jodi khoroksa train bai untrained. Mane tam difference phaiman bini craft o ta? Huge difference phai. Huge. It's very naikha hwnkhe nuances. Correct, correct. Very small thing ta. Bahut differences phainai. Boro boro, like, when you go through a training, any kind of training, ang actor's perspective di sasinai. Nwng training thang tong, whether ang tak theater ni perspective sasinai do. Chwng theater o jokhon thang chwng, chwng theater o only acting ni training naya. Stage ni training rwjao, omo hai institute, mane National School of Drama rok. Nini stage division rok. Okay. Then makeup, design, okay, hwnkhe nini vocal, music ni kisa misa, body movement, in the sense body ni rhythm. Hai de ba? I'm not talking about the dance, I'm talking about the rhythm. Body language ta. Body language and all. Joto borok ni kaisa rhythm tong nai di. Okay. Nwng himmani rhythm kaisa tong nai nini. Sure. Suppose, omo wngmano, baksani kisa speed wngmano. Haiya de? Different borok ni body ni kok sai tong ta. Different body, different borok ni different body part, part of the body lead khai. Baksani bukung lead khaini himphru nai di. Okay. Baksani kholai lead khaini sega. Baksani torso part. Hai de ba? Okay. Baksani down omo hai khe tongnai. Omorok chwng observe khai, omorok phwrwngjao, because nwng nini body no sible throughout the training. Correct. Hai de ba? Acting bahai khe wngba acting, nini mind, body and voice. Omoni combination bai. Okay. And of course, omo to tong, omo to processing ni bagwi tong. Correct. Hwnkhe training omo hai rok nini, for example, tak kaisa stock acting hi tong do. Stock acting term wngkha nini, stock mane to buji no, already tong ta bo. Okay, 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 okay. Bui kwbangma borok ni use khaijak. Okay. For example, kaisa common gesture tong do. Jephru joliman, joliman rok ta anger rogo. Bui tam khai, omtwi rok khe nai diba. It is very effective though. Even though it is stock acting, kwbangma borok khai bai kha, but very effective. I realized it, why is it effective? Omo tak, for example, kaisa manwi do. Kiting hwnkhe chwng safe feel khai nukha hwnkhe ta. Kwplap wngkha hwnkhe, Correct. Kwplap wngkha hwnkhe chini body automatically kisa kiriman phainai. Oro just romdi kaisa pillar tong do, omo hai. Pillar bar do kaisa busu romdi omo hai, sida. Nwng bono nai, nwng bisi danger feel khai wngnai, but when it is omo hai wngjak kisa. Okay. Kisa tera wngjak. Angle ta. Kisa omo hai angle o phaijak. Hwnkhe nwng yang tei lainani bagwi bo kisa wansuknai. Wansugwi aware khe lainai ta. Kwchai da thangno ri rok phano de, okay, kwchano bahan rok phano de rokjakno. He diba? Hwnkhe omo bai nwng tabuk omono kisa relate khai di. Okay. Sida tongphuru aswk wngya, omo wng tong. These are the things that training gives, nini bokhorogo process khai rwo, omo hai bahai khe nwng, okay, correlate khai mano. Suja kok saka hwnkhe training nini peripheral vision no khulok ta. Wide khai ta tebo. Wide khai. Tebo waro ta. For example, nano nai tong, but tei baki chij nuk tong bwlwi no. Correct. Nuk tong, but focus ayang kwrwi wngwi mano. Correct. Trained borok rokni khe ayang bo focus wngwi tong. For example, ang tak lama himphuru phano ang yang nai tongo, but yang je nukmani rok observe khai tongo ang subconsciously, because loying thangkha. Loying thangkha omo hai. Correct, correct. Practice khai loying thangkha. Jephuru kam nangnai, aphuru wngkhanai. He diba? Correct. Wngkha tak jemon vocal ni sasinai. Chini voice, body ni voice resonator koita tong? Kaisa oro ni simi resonator tong. Oro tong. Okay. Oro tong. Totra tong. Oro tong. Bukundi tong. Oro ni tong. Vibrate wng oro. Haise. So, oro phunuk mai yang nai. Okay, okay, no issue. Oro phunuk mai yang nai, but tong ta. Different resonator tong. Different resonator ni different vibration phai. Different sound produce. Mane abo norok use khai ta. Acting o. Use khai omo. Je jaga according to the character. Haise na. Omo hai khe use khai ta. Hwnkhe also, there are different styles of acting, nini realistic, non-realistic, Shakespearean, Greek, Okay. Indian acting. Nwng jeswk nini knowledge omo gather wng, folders, nini folders o save wng. Aswk no chaya da nwng perform khaiyani. Correct. Mane nini thani equipments bang thangnai ta. Yes, exactly. Nwng je muchungma khosai ma kha ta. Je mamno ni khosa di, apply khai di. Correct. Omo hai ta, omo difference phai tong. Kaisa trained and untrained ni ta. Ang khe belai khana sok, ang tep sangno saka to. Tak difference nwng saka ba. Sase mo nwng saka. Theater, tabuk tak film phano, commercial film. Tak sini again jatra rok. Abo rok mane tam difference borok. Se songno khe sukru Film, film bai theater ni difference tong. There is a line. Both medium is about storytelling. Hai diba? Chwng storytelling khai. Theater wngthung, film wngthung, screen wngthung. Screen ni kaisa luxury tong, camera no nwng je muchukmani side o placement khai mano. Hai diba? Okay. Hai diba? Even though boni rules rok tong, rules ni bisingo no khai mano. Correct, correct. The theater ni khe omo haya. Kaisa tong. Square. Ni stage tong, nwng oro play khai di. It's a play, play mane to chwng thwngmani. Hai diba? Acting is also thwngmani som to kaisa. Correct, correct. Nwng khoroksa borok se, but nwng tei khoroksa wngwi thwng tong. Teisa character habai. Chwrai rok bo haikhe chwng chwrai phuru thwngwi no mai mi songsa. Correct, correct. It's a play. Difference omo basic kaisa saka. Tei kaisa borok phainai, nini stage o chwng jephuru khai. Acting style o kisa difference phai. Baksa khorok koyekjon sao je theater style acting ta khai di. Kwbangma borok tong. Mane screen o tongphuru ta belai loud khai tong khe theater style khai tong bo. Actually, there is a lot of difference between loud acting and theater acting. Okay. Because kwbangma type tong bole acting ni to. Je nwng loud to khaio, thik ase. Theater o kisa loudness tong. Because mic je tong nini. Mic jora to nini khorang ma sogwi ni bole at least. Correct, correct. Wngkha agini dino to mic kwrwi. Ekdom bui hall tong hwnkhe. Chirikhogwi ma khai, hwnkhe sur kisa saka kugo ma khai. Omo demand khe khaio theater. Okay. But that doesn't mean that khoroksa screen o bisi loud khai tong bo theater acting khai tong omo haiya. There's a lot of difference. Hwnkhe screen ni hwnkhe bahai, screen ni is like bono no capture khai tong. Hai de. Even nini blink of eyes bo meaning swlai thang pai mano. Okay. Stage o tep details no hai si details, details. Tep detailing ta samthang. Detailing. Okay. For example, omo ani experience, nwng stage o jephuru nwng suppose chuak kepheng acting khai tong. Stage o nwng nini body bai thwngwi mano. But suppose ta camera nini tight shot. Correct. Nwng body bai tei thwngnani scope kwrwi. Okay. Hwnkhe aphuru bomo role play khainai nini omorok, mokol rok. But nini little movement eyebrow, bui chuak kephuru mokol chikon chikon taka hairong then. Hwnkhe kok samani bwslai je kubuljak wngmarok. Okay. Omo hai rok ta basic difference. Omo to huge, huge subject se. Sabaiya to. Sabaiya. Khe brother, o jaga chini agini chini jatra rok khe borok fit wng sabo. Jatra. Age chini borok ang bo nukya kho, khwnao agi chini parents rok khugo. Jatra. Jekhe jatra choli bo chini Tripura area o. Chini nai chuchu rok khai phaijak. Gabo borok hapsa, even Manipur o bo choli nam tei something. Manipur ni theater teibo ekdom tagra. Because borok ni nijeni art rok use khai borok, thangta rok. Okay, alada na? Manipur ni to great, great directors, theater directors wngjak, Kanhaiya Lal songrok, Ratan Thiyam songrok. Tak recently khoroksa, tini thwi thangkha ani guru no, Sir Jodumani, bo chwngno props making phwrwngmani. Okay. Mask making rok, bai khe khai rok. Okay, okay, okay. Bo chwngno phwrwngmani ta, tini pass away wng thangkha. So sorry, mane rest in peace hai se. Rest in peace. Hwnkhe omo hai rok ta, hwnkhe jatra. Jatra, Sai saka jatra to Bangla kok se. Chini kok bai le tamo tong sidi. Chini Kokborok bai kaisa, tabok Kokborok department o kaisa kok cholo je thungnuk. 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 Thungnuk mane, thung hwnkhe joto man ta. Okay. Thung paire hi sai. Okay, nuk mata na. Thungnuk. Oh, thungnuk se na. Okay, okay. Oh, khna. Because what is theater? Theater is, it's a amalgamation of all kind of art. Okay. And theater kaisa pure form of art ya. Pure ya na? Pure ya. Why? Because joto mix wngjak oro. Okay, dalo mislo. Martial art bo nwng phunuknai khe phunuk mano. Dance, music, acting. Okay. And theater khoroksa borok bai wngwi maya. Team nangta. Team kwrwi phano solo bo khai mano do. Kaisa kok sajani theater bahai khe wngnai, space nangnai, space, jekunu space, oro bo wngwi mano theater. Okay. It's not necessary that stage nangnai ba nini hall nangnai, omo hai kwrwi ta. Proscenium hall, omo hai rok nangya. Okay. Theater jekunu jaga wng mano, kaisa space nango, light nango. Why? Light kwrwi hinkhe nukjaya ki. Correct. And audience. Nangnai. Nwng swbani bwskango perform khainai ba audience kwrwi hinkhe. Ainani bwskango to perform khainai. Correct, correct. Hinkhe o tinta necessary manwi. Acha, back to thungnuk. Jatra, thungnuk, yes. Thungnuk, thungnuk mane chwng oro joto nugwi tong. Omo je ang samani theater is a amalgamation of all kind of arts. Okay. Hinkhe thungnuk omo tikhlai kha Kokborok bai. Tabok omo o word chole tong ta Kokborok department Tripura University rogo. Okay. Je ang aroni chwrai rok bai samung khaijak bwle waisa workshop khai mani, even though production tisa maliya, but samung khai phuru ang borokno kwbangma manwi swrwngkha. Brother, brother, belai khwnathok kha ang. Oh, tei kaisa kok, jatra, phatarni phaimani. Hwnkhe aphuru jatrani style bahai actually, jatra wngkha Bengal ni phaimani. Jatra wngkha, tabuk chwng normal ajkal je chwng proscenium theater no kaisa side o se audience achuk ya diba? Hai diba, oro stage tong, yang side o audience wngkha ta kaisa side twi. Jatra bahai khe wng stage tong all direction o. Gurijak sina. 360, 360 degree. 360 ya, three sides ta. Okay. Three sides. Hinkhe jottoni bagwi ma khaio bo. Aphuru mic rok bo kwrwi kho. Hinkhe oro teibo loud wng oro jatra o. Hinkhe omoni adaptation chini oro phaikha. Entertainment to nang bwle borok mwnwi simi thangwi. Correct, correct. O jorao to. Hinkhe omoni bagwi phaikha. Hinkhe tak theater ang chini, omo ani personal research, jara nini baki scholars rok bahai sa ang siya. But chini theater is different thing. Because what is theater? Theater is everywhere. Tabuk special. Tabuk nwng bai kok sai tongmani bo kaisa theater. Correct. One type wngma kata. Oro bo tong theater. Nwng lama twi him thang tongni bui walaimani nuknai aro bo theater tong. Correct. Why? Aro because drama tong. Yes. Je jaga drama tong, aro theater tong. Hwnkhe tak drama bai theater ni basic difference no sasinai. What is drama? What is drama hwnkhe, drama je jaga o nini climax tong. Climax means tension point. Peak point. The peak point the. Je jaga drama tong khe drama paper o swijak, aphuru bono drama hwnjak. Jephuru nwng drama no kwthang khai khibio, kaisa space o, okay, aphuru bo theater wng thang. Hai se na, okay. Oh. Because drama to just written form si. Hai, drama khe theory, hwnkhe theater khe practical. Ai, om Simon. Okay. Because drama just written form si, oro na music tong, nwng porai simi tong oro, na perform khaijak tong. Hai, diba? Correct. Jephuru theater thang, chwng music add khainai, light add khainai, costume, makeup, correct, acting, music, dance, omo khe theater wng thang ta. Hwnkhe tak, omoni bagwi sao theater joto jaga tong. Hwnkhe tak, for example, chini borok rokni ang nai naimani, mosok sumani dance tongya de? Mosok tongnai, mosok sumani, yes, dance, chwng je represent khaijak. sorry, stage o je present khaimani. It's a kind of theater because aro rwchapmung tong, mwsamung tong. Hwnkhe nini dialogues bo tong. And kaisa climax bo tong. Tei kaisa theater ang nukmani, chini borok rok je omo khaiya de, Goria festival khaimani. Especially Jamatia rokni bo je eko tongmani, 7 days, salsini horsini je tongmani, berailaimani. Okay. Aro kaisa, it's a very interesting thing. Bogla rok tong ta, yeah, bogla. Bogla, yes. Bogla means, English bai tamo hinsinai? Ang bujikha bogla. Naina rok bujikha na? Bujikha na, I hope. Bogla mane borok mwtaini bagwi bogla. Hwnkhe nogo nogo thangwi je blessing ceremony ba nokhlao je mwsamani. Goria mwsa bai hwnkhe thangkha hwnkhe o je blessing ko wng ta. Hwnkhe aphuru bogla rok tongya de. Each and everyone kaisa kaisa character twi phai. Okay, hai se na? Borok no omo sanmung rok wngna kira de hin. Omtwi rok mane o kok jeba kira hinya diba. Borok sanmung narwkjak rok tongna, omo hai khe ang bo exactly omo no ang details khe siya. Kok kwrwi. But borok during the blessing ceremony also borok o character o tong. Jodi bo bwrwi wng phai kha hwnkhe and jotoni bumung bo tong. Hai se na, oh. Borok aro blessing ceremony phuru bo rwchapnai, blessings bo khainai, mwsanai. Jephuru borokni o je rituals paio, because borok bo borok mwnwi se ble. Correct. Lengjago again back to je borokni originality phai. Uf, lengkha rok hinwi. So, oro bo theater tong. Hwnkhe tabok jatra rok to ulni part se, but ang naitok tong ta chini agi rokni bahai khe phaikha rok. Kisa personal research rok khai tong. And also chini je kerong kothoma chwng salaimani. Okra, bura, buri rok, chakra rok je sai khna rwmani. Aro bo tong. Bo hwnkhe oral wngkha ta. Oral ta, mane drama ta. Orally drama de sasinai. Swijak twi ta, orally. Swijak, orally wngkha ta. Hwnkhe borok aphuru borok bwswk sanani kwrwng naidi. Tabukni borok no oro talent kwswk kwrwi kha. Borok sawi nono imagination, nono visualize khai ri mano. Correct. Kubui kok. Amo kaisa theater nai, aro rwchapmung bo tongnai, borok rwchabwi bo khna rwnai kwchar kwcharo. Hai diba? Hwnkhe omo hai rok ta. Belai khnathok brother, ang nono haino swngphi nai. Tak acting ni twi ta. Hwnkhe ang khe abo ani khe abo ani curiosity bai ang swngo brother. Tak cinema bo kwbangma tongphu. Yeah. Ma tabuk man cinema bo kwbangma art form tongo, tam tam telefilm tongo. Abo tam difference abo kisa brother nang sukrubwi sanda. Tam abo tam twi alada alada mung. Because of the medium. Because cinema to nwng porda o phunuk tong, film, cinema. Telefilm, television o phunuk tong. Oh, hai se na? Telefilm wng thangkha. Okay. Web series, website o phai. Web series wng thangkha. Okay, oh. Just because of the medium, borok mung alada wng thangkha ta. Mane end product to same se. End product to same. Storytelling purpose. Okay, okay. Because joto department miliwi si kaisa story sai tong bwle aro to. Cinema ni different department, the direction, acting, costume, makeup, light, joto ni purpose kaisa no je chwng story sanai, chwng audience bai kok sanai. Correct. Hai diba? Audience chwng bai kok sai tong si. Even though one dimensional omo chwng borok bai sai miya. Dialogue wngya ta, mane nok sai tong. Dialogue wngya ta. But je cinema chwngno sai tongmani chwng buchi to tong bwle chwng bisingo thought process bo choli tong. Hai diba? Omo hai ta. Khe brother, chwng saimano cinema medium ekdom powerful medium hai ta. Yes. Khe nwng tam uansuk chini culture, chini history, jotono khuriya koi chwng hai khe represent khaimani ya khe chwng tamo khaimano medium twi ta, bwswk powerful ma tongna. Cinema to bahut powerful, reach bo kwbang. And nini influence bahut khaimano. Correct. Soft power ta. Soft power. Influence belai khaimano bo. Hwnkhe chini culture ni je nwng samani adaptation khainai hini. Of course, chini culture o chini folk tales o aswk kwbangma tong. Kwbangma. Chwng oro tam nugwi tong. Ayang ni naio, ayang ni nai swrwngwi oro just language simi si alada wngkha. Haya de, correct. Language simi si alka. Hwnkhe baki hwnkhe joto almost same se wngwi tong. Same storyline nwng aroni tisawi oro khai tong. Hwnkhe audience bahai khe interested wngjaknai da. Correct. Nwng oroni audience interested wngjaya hwnkhe phatarni nwng bahai khe draw khainai phatarni audience no. Correct. Mane authenticity kwrwi ta. Authenticity kwrwi. For example, kaisa action film nukha ang do. Like aroni romdi backflip rok rwi bulai tongkha, composition well composed phatarni. Chwng nai wngkha, wow. But same thing ang oro khainai, bo reason wi khainai, nwng reason ma karinai. Hai diba? Hwnkhe it will be like, ang ayang nukha, I'll also do it. Omo hai wngthai diba? For example, tak, Suppose, romdi chini oro kaisa chini sakni martial art tong. Suppose, tongmani na maybe tabuk to kwrwi. But romdi kaisa chini sakni chini martial art form kaisa tong. Hwnkhe omo bai chwng jodi action phunukma hwnkhe pura completely different wngthai na. Correct. Pura je world ni cinema bai, mane action bai. Correct. Chini action alka wngthanai. Same way, chini oroni story no chwng tisawi present khaikha hwnkhe pura alada wngtha. Of course, oro nini technicalities rok phainai, director bahai khe phunukna nai. Tangwi brother, o shortage tang, o shortcomings tangwi phaina. Tangwi chwng scene no nahaiyawi chwng buini mang naharwi copy khaimang. I think it's all about awareness. Correct. Social awareness kwrwi. Because buini no chwng influence jemon saya de ban, tei chwng saya de ba powerful hinwi cinema. Hwnkhe popular culture phunukjak hwnkhe popular wng tong bwle omo. Correct. Hwnkhe automatically chini oro influence phai. Hwnkhe omo hai kheno hai wngkha and chwng social awareness kwrwi. Not only social, we are not aware about our history, geography, hai diba? Khoroksa artist bo bahut aware wngna nang boni gana gini. Not only nini, not only about art, but also about politics. Tamo cholai tong, because politics chini life ni kaisa important part. Correct. Nwng politics khai di hinmani ya nwng, but aware tong di. Because even chini phantok chwng je bazar paimani, swijaknai swikong pen paimani, omorok pura politics o depend khai, omoni rate rok. Correct. Hwnkhe chini geography, oro bo depend khainai rate rok, Correct. Rate hindi, ba borok ni tomung chamung hindi. For example, chini borok rok why so, mane, naturally chwng rwchapmung mwsamung o amswk Hamjak. Hamjao, exactly. Kwlwk bwda simi se. Plus natural talent nai nai di nwng chini Tongni borok rok. Chini. Not only chini borok je bukung bara tongwi mani. Correct. Taying nabo, taying nabo. I think omo ang je wansukmani, je bukung bara mostly je jaga tongwi mani. Borokni philosophy omo hai je samung khaidi, bwkha bai khaidi, kwrak khe khaidi, then chadi, nungdi, tongthokdi, life ka aram se tongdi, omo hai ta. Mane chwng joto 100% ta. Omo to kaisa tong. And life no always happy, enjoy khaini. And je nwng manmani nature no kisa back khaidi. Okay. Nwng chini bukung bara, jekono bukung bara ni rituals rok bo naidi. Same, same. Chwng je product khaimani omo chwng nature no as a topha worship khai phuru rw. Correct. Hwnkhe chini always omo hai si. Je chini omo ni lifestyle, je haikhe tongni, haikhe tongni, hwnkhe aroni hoiteno, I think, genetically omo hai wng thangkha. Okay. Hai se good observation hai se, brother. Omo no ta folk art. Correct, correct. Hwnkhe tak brother, haino hai ma swngo nai. Hwnkhe tabuk ang kisa gotwi swng sibon opportunity rok ta. Yeah. Ino je tabuk no pursue khai tongmani. Tripura to bwswk tong ang siya. At least national level o bahai rok scope tong. Tamoni oro to struggle bisi ni kheno. Of course. Success rate ekdom kom ni kheno. Man commercially ta. Hwnkhe nwng tamo uansuk aboni twi de? Ang to Bombay ni scenario siyakho, ba Kolkata ni scenario, industry ni scenario siyakho. Ani suja kok omo hai je ang swrwngnai. Ang swrwngani muchungo, swrwngnai. Baki things will follow you. Correct. Baki things will follow you. But ani khaithai, ang swrwngthai, ang swrwng thangnai. Plus brother, nwng chini borokni torch bearer hai se, nwng se first. Oh my God, omo belai He da, mane heavy word. Ang je wngkuma, ang je tak jor twi se saima manta. Hwnkhe opportunities rok omo haino, because kaisa nwng professional course, suppose engineering khaikha. Engineering khaimani ulo to nwng, since it is a professional course, nwng tak nini profession naituk di. Correct. Omo bo same thing, professional course nwng khaidi, khaimani ulo nwng nini profession nwng naituk di. Correct. Baksa hwnkhe teaching rok thangbai. Teaching is also a good option. Scope tongo ne. Omo nini thani se nwng bahai khe pursue khai, omo hai ta. Belai kheno brother, tak ang direct thang siwano nwng, nono chwng nukha acting rogo bo. Gabon tike salaiyan tabuk. Nono nukha nwng koyekta jaga video khaima rok, short movies rok khaima rok. Especially norok kaisa nomination mankha, national level o kaisa na. Yeah. Aboni tike salai da, omo tamo Graveyard of Graveyard of Dreams. Aboni twi nwng kisa sadi, bahai khe khailaikha, process tamo, story ni je message to khub kaham, addiction twi, drugs addiction twi. Tini no pura process, experience rok khe share khai sadi. Experience, okay. Graveyard of Dreams is very close to my heart. It's a beautiful film. Director also is, he's also very good. Tamo chini borok da director? Yes. Okay. Chini borok no. Cinematographer chini borok no. Okay, ma jotono local desi. Desi. Okay. Okay, omo Actually, ang NSD Sikkim ni pass out wngwi phaidro phaidro. So I was looking for work. Teisa kok sasi mra nong team kisa aswk glamour maya kho, aswk bui siya kho, kero nongni je output standard hai se. Thank you. Amra khe to continue. At least khoroksa khoroknwi le observe khai tho. Hwnkhe phai ang saka je director no plot o, bono swkang simi sajak de samung tongkha ani bai character tongkha khe ano sadi. Okay. Hwnkhe tei khoroksa no bo sajak burasa ni je director. Okay, yes, yes. Bono bo sajak because ang boni kaisa film nukmani Sumui ni Khorang. It's a beautiful film. Okay. Beautiful film. Omo nugwi bono ang aphuru bono contact khaio je, please, nini oro ani bai mwsajwk character tongkhe ano sadi. Chikon koto omo ulo naijaknai. Hwnkhe oro phaidro phaidro bo phaikha, plot o ano sahokha je, kaisa character tong khainai de, hwnkhe of course khainai. Bo hwnkhe ano script rohorkha, nwng omoni kisa self tape khai rohor tini. Screen test type ta. Okay. Hwnkhe ang nogo no khai, bono send khaikha. Then lock khaikha bo. Lock khaikha, lock khai thangkha, shoot khaiyani thanglaikha. Nongno shoot tam brother salsa o da? 2 days wngkha, ani shoot salsa o paikha. Location khe biyang sa brother? Location Takarjala o khaimani. Oh, hasina, okay. Takarjala o. Aro kaisa bagan tongo. Okay. O bagano khaimani. Kintu rom maya. Rom maya na. Grey color bo, grey bla, grey scale, mane black and white. Wngkha omoni bagwi. Thank you. All the credit goes to the makers. Hwnkhe omoni bagwi o film Manipur o kaisa festival wngmani, North East Film Festival. Okay. Hwnkhe topic tongmani, mane theme tongmani ta addiction ni upor o. Okay. Hwnkhe rohorkha, then Lotto won the best director. Wow. And the, you know, Advaita Chakma, he won best cinematographer. Okay. Nong team mang ta? Ma kha ta, o film ni bagwi ni ma kha ta. Okay. Hwnkhe then different other festivals ro bo screening wngkha, like nini BVFF ro, Brahmaputra ro, national level ni festival. Assam ni di? Assam ni, yes. Okay. Aroni festival ro bo screening wngkha, omo hai ta. Nong abo ekdom mane ekdom powerful hai se. The way mane borok, mane nwng naikhe bujiya thangna tong keno, jebabe, mane nini camera work bo ekdom. Correct, yes. Thought process nono mane nini thought provoking ta san thangkhe. Mane tang wng tongo je norokni incident tamo wng tongo, uansuknai khe abo khap khairok abo to chini dophano. Keno bo nongni je mane ekdom chasok hai se. Amoni back story rok amne plan khailai se. Je bahai khe oro sok paikha. Because om to direct o incident se wng tong ble. Hwnkhe omo hai ta back story rok chwng discuss khailaikha. Then the relations between two friends. Okay. Borok bahai relation. Because kwbangma details tong ble oro ni to. Hwnkhe omo hai rok plan. Brother, bai khe norok character bai khe hap hwno. Mane abo to khub mane complex hai se, ekdom grim hai se character bo ta. Bai khe tak nini friend bo time asa je. Nong character nai khe ekdom mane ekdom grim wngjago ang mane. Khabo nang na norok to pura habwi khaio khe ba. Nwng yabo phiya nwng amtwi mang thango. Ekdom serious bwla to. Kisa, kisa, sorry. Bai khe adapt khai bwla khe sari ta. Omoni twi sasinai. Character hapmani kisa ani bagwi kisa o term no ang kisa chajak hai wngjago do. Okay, okay. Why? Because actor bo character o bo habwi maya bo. Maya. Bahai khe, suppose ang khoroksa killer ni role khai tong. Wngkha ang kubui kubui ni killer wng thangkhe ang kubui kubui borok bwthar paine. No, that is not possible. Okay. Wngkha ang actor liya, crime se wng thangnai bwle wng to. Acting liya. Wngkhe ani mote it is acting ni kwbangma, kwbangma terms tong do, definitions kwbangma tong. Ang tak je muitu mamani sase. Baksa sao acting is, you know, presenting the subconscious behavior consciously. Okay. Teisa kwlai khe? Teisa kwlai khe sanai. Chwng subconsciously kwbangma manwi khaio. Correct. Tabuk kok saphuru ang yaksi rok twi saka. Hai de. Ba ang kok sai tongphuru suppose omo hai rok khai. Omo ang muchuk twi khaya, consciously khaya, subconsciously wng tong. O same manwi consciously camera bwskango ang khai tongkha. Okay. Realistic wng tong ene pura. Yes, yes. He ba? Omo kaisa definition. Kaham khe explain khai kaisa. Tei kaisa definition tong that acting is, you know, being truthful in a given circumstances. Truthfully je nwng tongmani kaisa nono circumstance rwkha. Kaisa situation rwkha. Nwng o jaga o omo hai hinkhe nwng tam tam khai khe. Hinkhe nwng truthfully tongkha aro, truthfully tongwi, along with the imagination, because imagination kaisa Newton ni, sorry, Einstein ni kaisa kok twi, imagination is more powerful than something, tamo tongkha momo? Ang bo muitu maliya. Muitu maya tongkha ang bo mo. Okay. Hinkhe Einstein bo kok sai kwlangjak. Hinkhe imagination to nwng nangnai nangnai, because it is all about imagination. How far you can go. Okay. Then oro nini samung phaini nini senses. Chini sense kai bwswk tong, five senses tong ba. Yes. Hinkhe je nwng puila je swngmani trained bai untrained ni actor rok. Hinkhe u bo omorokno bo bo omoni oko bo thangnai. Okay. Suppose nono ang tak situation rwkha, nwng tak kaisa romdi kaisa hakoro kwlaijak. 2 days wngkha. Ba 3 days wngkha. Nwng mayo khwiphuru bahai wng. Nwng omono imagine ma khainai ble. Correct. Omono imagine khaina bai nini senses bo strong ma wngnai. Okay. Senses strong bahai khe wngnai through training, Okay. Training yourself. Bahai, o hakorni bahai, bo mohai wng tong. Omo different wngnai. Correct. Then o hakorni je texture, texture boni roughness, bo mohai roughness, ba limi de wng tong, bo mohai wng tong. Omorok bo matter khainai. Then khanamani, hakor bisingo bo mohai khorang gurungjak wngnai. Yes. It's all about imagination. Nwng already experience khaijak omo life o. Once or twice nwng experience khaijak, nwng hakor bising ro nwng thangjak. And tak the situation is nwng oro romdi horni hortham nwng mai masa liya. Hwnkhe u je craving. Okhwi tongmani je. Hwnkhe omono imagine khai nwng truthfully aro behave khai makha. Je definition mote acting is behaving truthfully in given circumstances. Omo bo kaisa tong. Hwnkhe tei kaisa, tei kaisa bokhorok phai ang tongkha. But o je character hapmani question saya diba. Hwnkhe ang kisa o omo bai kisa disagree khai ta. Character habwi thang samani. Because habwi maya. Hapai hwnkhe nwng actor liya, nwng o character se wng thang sini. O character wng thang khe to risk ble. Thang mano certain limit. Okay. Certain limit jora thang mano. But omoni parlai thang khe, mane omo hai ta aware. Ang oro perform khai bo tong do. And I know that I have a camera here. Ang si tong. Jodi ang siya hwnkhe ang yang nai khai khamu hai ta. Correct. Okay, okay. Hwnkhe it's all about awareness. Everything is about awareness. Nwng of course nwng ma thangnai, ma hapnai, o character ni skin no nwng ma thangnai. Ma thangnai no but kaisa limit tong. Pura habwi maya. Pura hap kha hwnkhe amo. Chaya khlai. And I don't think that great great actors rok hapna. Jemon Marlon Brando song rok. Okay. Nasiruddin Shah. Aro to kaisa kok ang sachin brother, je actor rok ta, borok single life no kwbangma life tongnani borok. Kaisa opportunity mano. Opportunity tong. Multiple life tongwi mano. And omono je habwi bo je, suppose hapano hapkha o character bisingo. Habwi bo you have to know ki bwswk jora. In thangkha, Correct. Ang si tongo aswk jora, out, oron simi ang out wngnai. Siuta, I know the limit. Omo hai tang khe kwbangma tong, omoni to. Kokri. Kokri. Brother, o je nini character. Ang kisa character no khe swngsi mano, mane o jaga o to nini friend je nono abo tam bagwi mane abo kunu wngkha da mane ta hwnai story, back story ta. Oh, back story. Nong bising kunu quarrel tongma khlai na. Oh, back story omo hai je. Jemon nong oro sao ang tei buino saliya hai rok. Mane abo. David character. Bo bai ani je character, ani character ni oro mung kwrwi. Hwnkhe borokni friendship borok tong. Borok drugs rok use khai. Khai borokni rang rok rwthai rok bangkha na maybe. Okay. Bangkha hwnkhe tabuk borok rod rok khoklai, buini manwi rok bo khoklai, phallai, hai rok wnglai ta. Okay. Just to, you know, consume drugs. Hwnkhe tabuk boni rang rwthai bang tongkha David ni. Hwnkhe tabuk borokni gari o rang kwbangma tong. Okay. Opportunity bo makha. Bo to intoxicated ble. Bo o situation o jeswk phano boni thoughts o phaiman. Hwnkhe omo haini bagwi bo idea khaikha je bono ang bwtharwi rang nai paikhe, what is the problem? Bui kebo siya wng thanai, because o bo aphuru to boni normal mind kam khai tong. Correct, correct. Boni uporo tei alka power khai tong, drugs ni power. Hwnkhe omo ta boni back story. Bro, kaisa burasa bo ta, Burasa 2. Burasa 2. Ang story tong incomplete hai ma tong lama, paya ko hai ma tong story no. Omo to cliffhanger hai tong hai ma tong ta. Omo to director ni idea si. Mane kisa story paisuk ya hing tong. Director ni idea si omo to. Nwng to jaga o female je wngkoni lovers. Affair cholai tongmani ani character bai o bwrwini. Final norok khara naiphuru manjagwi paithang. Manjagwi paithang. Omo to director ni decision se. But that was also, I love, you know, the process after the shooting khai phuru. Mane nwng je resource bai nwng je output khaikha, hwnkhe belai appreciate khai. Thank you. Tamole oro to norok to kwbangma limitation tongo hai. Limitation joto manwi kwrwi. Limitation. Nongni muchungwi khai mane je outcome, output. Mane chini haste o kwbangma short video khainai tongo, movies khainai rok. Mane borok bo nongno sure follow khaina, appreciate bo khaina. Nongni kuno amtwi rok to tongsa plan nini collaboration khainai rok. Of course, kaham, short movie to kwbangma khai tong. Kaham samung khe khainai, of course. No doubt, khainai. But omo no ta je chwng ek loge khai khe thansa khe chwng growth wng thang khe tei bwsai diba. Chwng jotono mane tabuk to chwng just initial stage o khusi chini oroni. Buini to belai sogwija. Bohot sogwijak buini, chwng aswk level o sogwijak. Chwng to taksi initial khusi. Chwng oroni simi pal khe thansa khe samung khai thang khe to chwng belai growth khai mano. Bro, ang tai swng si wanta bo kaisa basic question no. Yeah, sure. Tangwi chini Tiprasa movie industry ta, industry to hwnwi maya. Mane movie jara khainai rok, borok return maya. Okay. Am bagwi bo ani mote je art khai tongnai rok, je kwrwng rok, thwi thango. Lama kwcharo soi tano kwlai bai. Mane source of income kwrwi bwle. Hwnkhe aboni reason tamo nwng uansuk, plus aboni way out rok tamo uansuk nwng? I think kaisa chini borok interested wng to chini Kokborok film naiyani. Kokborok film naiyani borok interested. But I think kaham product rwmaya wng tong. Aboni bagwi no naya na hinwi ma uansukha. Mane brother tang wngna je kaham rimi ang buji mankha tang sasi ono. Ang to sana kok ang sa jaga no factor train hima ta train khaijak. Chini bisingo tak nwng khai tongma hai kwrwi kho aswk. Kam bagwi bo chini je product ta aswk refining ya. Aswk polish wngya kho tak phano. Am bai phano mano. Am bai bo kaisa factor tong, but training doesn't mean that nwng kaisa institute o thangwi ma nainai. Okay. Nwng khoroksa expert ni under o tongwi bo naiman. Okay, okay. Ba bono follow khai bo naiman. Okay. Satyajit Ray to thangkha ba film school? Ang thangya. Thangya. Mrinal Sen thangya. He diba, borok to film school thangya, but borok aswk film kaham kaham swnam kha naidi. Okay. It's all about training yourself. He diba. Kaisa book bo nini guru wngwi mano. Yes. Nini oro nwng kubui kubui no nini oro curiosity tongkha hwnkhe, kaisa book bo nini guru wngwi mano. Nwng book porwi bujiya. Oro je swijak tongmani amo no bujiya. Thangdi borok naitukdi, romdi. Hakhe bo khai mano. Tabuk je ang je borok rok bai kam khai tong. Borok bo omo ya bwle borok bo so-called institute ni borok bo trained ya. Okay. But they keep on, you know, educating themselves. Correct. Because platform tongo online. Yes. Technical manwi to nwng online o swrwng man bwle baki practice o ta. Correct, baki nwng practice khai di. Omo hai ta. But I think in terms, in case of actors, nang hi ang kha khai. Otherwise boni limitation wng thangnai. Tamole ang tak je buji mano brother. Tak chini Tripura hwnkhe suru naithok no simi promote acting. Kintu naithok bai simi acting ya. Yes, brother, yes. Haino. Abo hai ang ani uansukma ta. Omo chwng, omo bai relate khainai khaimani nini Hindi films ni typical je 80s, 90s rogo se model rokno nakha nwng. Just boni beauty. I'm not saying that omo hamya manwi hi samani ya. Nadi, nawi, but nwng bahai khe execute khai. Yes. Because borok rok result se naio. Aphuru nini process nwng tam khaikha, nini rehearsal tam khaikha, kebo naya. Because nwng rehearsal naina thang hwnkhe, you will be like, "What are these guys doing?" Bujikla. कर क्या रहे हैं ये लोग? Omo hai phaini ta boring se wngnai. Correct. Je process nai hwnkhe. So, borok to audience to result se nai bwle. Nwng baki tam khai tong, sabno cast khai. Bwswk naithok, naithok to joto naithok. But naithokni je terms tabukni dino je sajakmani, omoni mote de cast khai, na haino naithokno de cast khai, khai di. Absolutely, you are no free to do anything. Correct, correct. But nwng jephru present khai tong screen o, aphuru kaham product hwnkhe nono kebo question khai. Correct. For example, ajkal Bollywood o nini nepotism kok bahut salai. Salaio. Bollywood to spoil wng thangkha. But nwng South o thangdi, South o nepotism tong. Correct, thik, thik. Tabuk one of the finest actor of India, mane ani bagwi Fahadh Faasil. Fahadh Faasil, Malayali actor. Okay, okay, okay. Hwnkhe nini, he himself belongs to a film family. But question de khai bono khaya. Because bo output bo kaham, best. Nwng kwbangma tongo omo hai South ni actor. Joto se nepotism wng se santa khe. Almost, Telugu almost. Almost parents ni hoite bwsa. Almost. Even Malayali actor je Dulquer Salman, okay, one of the finest actor. Bo omoni, boni bupha bo actor no. Mammootty ding khung boni bupha, koi tongkha. Hwnkhe, but borok output actually kaham abo kun matter khaya. Matter khaya, nwng output kaham tikhlai rwdi. Correct, correct. Tak nini thani, tak, since director kaisa film jokhon khai tongo, director ni yago, boni shoulder o pura responsibilities. Correct. He is the pilot. Yes. Hai deba, he is the leader. Boni oro depend khai. Nwng bono samung, boni oroni samung tikhlai. Kaisa kok tongo do samung khairwmani, tei kaisa samung tikhlaimani. Difference tong. Yeah, kaisa khe samung khairwmani, tei kaisa samung tikhlaimani. Nwng bai khe samung tikhlaini nini thani. Hapsa asol. Nini device, nini techniques, joto use khaidi. And omono je chwng thaisingo discuss khailai de chwng. Chini culture no chwng film ni through ba art ni through, art ni through chwng bahai khe khainai. Tamole bro, chini kwbangma story kaham kaham tongo, ekdom. Oh. Abo chwng phunuk se maya kubui no. Phunuk se maya kho, exactly. Omorok nwng mane same to same phunuk phano adaptation khai phano phunuk mano. Correct. Hai deba. Tak, for example, je Jacob ni burasa 1 wngthung, 2 wngthung, bo folktale ni se adapt khai. Okay, oh, hai se na. Chwng to aswk folktale khna kha, chwng muitu se kwrwi bai joto pogwi thangbai. Wngkha omo hai ta, nwng adapt khai phunuk mano, nwng same to same phunuk nai khe to maybe cost rok phano bangwi thangmano, correct, production cost rok. Wngkha omo ta nwng nini, because chwng connect wngnai, oroni story bai chwng easily connect wngnai. Correct. For example, Kantara film. Kantara, okay. Kantara, South ni, naikha de. Ang na to naiya, phano khna kha. Omo pura aro bo exaggeration tong do, exaggeration tong. Kisa nango, abo to kisa nango. Action ro exaggeration tong. But again, exaggeration tong thung. Soul to aboni bole. Same tong. Audience easily connect wng ta. Correct. Hai ba. Wngkha chini oro bo chwng omtwi nangwi tong ta. The audience easily can. Oroni story ekdom oroni. Correct. Modern wngthung, agini wngthung. Fine, fine. That means nwng easily connect khaio jephru market twlwk twlwk grow wngnai. Jemon brother, mane ang sasi wano yamrok rokno se bui khaya khuna. Yamrok. Yamrok no to kwbangma play tong, mane kwbangma story tong. Kwbangma tong. Comedy abo ekdom kasani khai khe da. Amtwi rok adapt khai khe tei naithok. Chwng adapt khai mano omorok, of course. Omorok to chwngno agi moral ni bagwi se sai khna rwjak mani. Hwnkhe tabuk chwng a moral no bo chwng omo khai khe hwnkhe. Tabuk tabuk applicable no. Tam loss tong ba. Tak omorokno chwng adapt rok khai khai khe hwnkhe loss kwrwi bile. Loss kwrwi. Phaida se ulta. Hwnkhe omo hai khe market grow wngnai ta. Bro, swngte swngte hain tei khe sana muchung kha. Mane chwng tabuk nugo, tak to YouTube tongo, Facebook tongo, short form o kwbangma tak video khe mwsanai mwsai tonglaio. Mane ang sana muchungo brother, bongni camera kok saya hai ma tongjago ang. Tang wngna brother abo. Puila swkang hambai brother, nwng notice khaikha je. See, all the credit goes to director, cinematographer. Because borok decide khaio, frame bahai khe wngnai, okay, camera movement bahai wngnai, angles bahai wngnai. Because angles speak a lot of things. Since it is a medium of camera, correct, camera kok ma sanai. Omo je cinematographer rok sio. Ang bo feel khaio, chini oro kwbangma missing wngwi tong, not only camera, nini light. Hai ba? Big issue. For example, very kaisa common techniques asina. Chwng jephru kisa suspense rok ba nini kisa doubtful rok phunukna naikhe, so ang common no sai tongo, chwng tamo khai romdi 90 degree ni simi light khiklai. Saka twi. Sakani romdi 90 degree. 90 degree ni simi light khiklai tamo wngnai, you'll have shadows here. Okay. And very minimalistic light. Okay. Hwnkhe filler rok kisa misa rwkhe bo rwkha. And kisa suspense hai wngthok, kisa scary hai wngthok. Yes. Omo ang theater ni kok bo sai tong, camera ni kok bo sai tong. Hwnkhe omo hai rok ta light rok. So, chwng kwbangma meaning create khai mano. Yes. Through angles, lights, even the, you know, settings, set props. Tak suppose ani oro kaisa mutong. Kaisa tamsing kumu. Jekono kaisa set props ta. Suppose romdi oro place khaijak bo. Oro place khaijak ni amo bo kaisa nini rule of third ni je camera ni. Yes. Am bai nwng place khai hwnkhe subconsciously tei naithogwi thang. Yes, yes. He, diba? Same thing. Hwnkhe ang bo sao je chwng tei kisa nini sakno, sak sakno grow khai. Yang yung ni Because ajkal information bahut manthogo. Correct. Information manthogo, baki nwng apply khaini simi si. Correct. Wngkha omo hai khaile hwnkhe teibo mane chwng sawi phaini ta, omo hai ta. Nainai rok bo aram nangjaknai. Nainai rok bo. Nainai rok o technicality siya. But borokni subconsciously Mane kisa missing missing hai ma tong ta brother, ang phan naikha do. Borok jang kaisa missing missing hai ma tong. Abai wngjago ta. Akai nono question chini, I don't think that chini bo amswk perfect, but jeswk nini resource tongmani bisingo try khaio je DOP, director, baki chwng actors rok to ulo phai. Technically naikha hwnkhe ta. But again, actor ni bo kam tongo swkang simi process khaiyani rok. Correct. Long term o naikha hwnkhe ta. Belai kaham answer rwkha brother. Tei chwng brother, ang nono tak swng siwano kisa, mane income side twi te. Tabuk jodi khe muchung tong. Scope sasi swngkha. Tak chini Tripura hasteo bwswk bini scope mane acting ni ta future rok bahai. Jodi ang acting khai thai sai thana ha. As an industry? Industry plus individual level o bo ta. Industry bahai nukjak scope brother. Tabuk to ang aswk scope kotor nukya. Okay. Because chini oro mostly ta tam khaili tong. Nwng je samani short films. Short films. Short films to pura YouTube based je khaimani. So boroni according to the views or nini ad, omoni ta ang aswk terms and conditions siya. Okay. But je simani jora tei omoni boroni source of income or the ads and all. Nwng as a freelancer jokhon khai tong. Freelancer khai tong phuru kisa tough. Correct. It's a very tough job. Ma to continue hai se. To continue, it's a very tough job. Any kind of art. Any kind of art. Hwnkhe, it's an expensive hobby actually. Any kind of art. Agini din rogo nwng nai naidi do kaisa. Agini din rogo artist rokno sab support khai. Raja rok de. Raja. Or else zamindar. Hai re bro. Hwnkhe tamung borokni bai support tong. Correct. But aphuru borok simi da artist. Correct. Borok tongna, simi ya. Tongna, bibo tongna. Alada tong. Chwng hai public bo tong. Hai diba, chwng hai public hwnkhe tam khai, chwng amtwi type ni art ya. Chini khe chwng chini sak bisingo je, thaisingo je samani folk art, Okay. Folk song, folk dance. Yes, yes. Whereas if you go to, you know, tam sing king, bono, raja rok. Kings rok, ba zamindar rok, high class rok ni ta. Bo noroni khe kisa juda wngnai, classical rok wngnai. Hwnkhe classical art to nini khandani si. Okay. Hai the generation to generation agini dino ta. Tabuk si recently no saimano bwswk wngnai kho ba. 60, je 70 spread years. Wngmani. Spread wngkha ta ulo aste aste. Hwnkhe tam salai tongkha mwswk scope. Scope. Scope ni kok. Hwnkhe tabuk scope omo no je tough, nwng jodi oroni bisingo nwng bahai khe khai nini thani, nini karidi, bahai khe karinai omo nini thani, nini kwbangma responsibilities tong as an actor ba as an artist, kwbangma responsibilities tong. As a human being bo nini kwbangma responsibilities tong. Nwng omorokno pura khaibai bo, nwng bahai khe sak sakno continue khai thangnai, alive tonwi thangnai, nini thani, you will have to do something else. If you are not earning through art, you will have to do something else. Backup nangnai ta. Backup khaima narwkma khe to kaham. But ani bagwi, I'm like, no plan B. Omo khe ani thoughts omo. No plan B ani bagwi hinkhe. Jodi khainai hinkhe khaidi, nwng oro scope maya hinkhe phatar thangdi. Phataro to nwng scope khai manai, mane nai manai bile aro opportunities. Then oro phai phidi, phai nwng kisa misa contribute khaina bwswk oroni art o bo khai phidi. Omo khe ani thoughts ta. Otherwise, oro I think tabok since kwtal kwtal emerging phai tong, very artistic. Correct. Ang nugo YouTube ro koyekta nugo je phai tong, kwrwi wngya, emerging tong. Ani sinijak rok tong. Okay. Khoroknwi khoroktham directors. They're doing very different things. Hwnkhe I'm very hopeful that oro I, at least takni simi 7 to 8 years ni bisingo kaisa boom phainani hai ma tonga. Correct. Omo hai hope khai tonga. Omo hai instinct phai tong ta bisingo. Nini belief tong ta. Belief tong. Phainai hai ma tongo ang, because till next 7 to 8 years rogo audience ni Correct. Borokni taste bo change wng thangnai. Je kaham, kaham product rojak hwnkhe borokni consumption. Sure, sure. Borokni consume khai borok taste mankha hwnkhe phaibainai. I'm very hopeful wng thangnai oro bo. Hwnkhe brother, chwng paithak din phailaikha. Hwnkhe brother ni future, nini future samung rok, wngya khe nwng Film rogo nono ya khe nwng future tamo khainai rok uansuk tong? Abo rok sono khe sai khna di brother. Film to shoot kaisa khaikha, salia mung naliya. Okay, okay. Feature film, feature film no mo. And we worked very hard for that film. Release wngya kho? No. Omo release wngya kho, editing, post production choloi tongo. Okay, okay. Hwnkhe I hope that phainai next year rogo phainai hai ma tong. Hwnkhe baki ani future plans to kwbangma tong. Kwbangma tong, but before that ang sak sak establish wngano. Amoni ulo ani future plan to ang educate khaiyani bo plan tong. Okay, yes. Buino educate khaiyani chwrairokno. Because I believe that education should be free. Mane kisa misa minimalistic charge nawi ta. Baki nwng aswk nawi aswk kwbang rwi ta. Because joto borokni needs to tong ble. Correct. Free to government simi khai manai, chwng public to khai maya free. To possible ya. Hwnkhe ani tong je educate khaiyani borok, omo bo ani kaisa plan tong. But bophuru wngnai siya, ang tabuk bo jephuru chance mano khaio, workshop rok khaio. Okay. Hwnkhe oro to rang maya, but oro khai, free khe khai. Assam rok jokhon rihinjak, aro rok khe kisa misa payment khai. Okay. Because borok oro tongo ta. Tong. System cholijak tong. System choli borok oro. Omo hai workshop rok bai khud pay khai bui class khai phai. Okay. Or else government bo support khai aro. Okay. For example, nini, ang Bodoland ni sasinai, Assam to bahut kotor si. Bodoland ni sasinai. Borok tongo na? Bodoland no tabuk aroni cinema and theater o aroni government bahut support khai tongo. Okay. Hwnkhe omo hai workshop rokni bagwi bo fund rok release khai. Omo hai wng tongo ta. Chini oro bo jodi wngkha hwnkhe to belai sao. Khanai tong hwnkhe sure uansuk tong hai se, mane jara administration tongnai rok ta. Abo to joto artist ni expectation hai. Expectation. But kaisa ang ekdom chajak kha tabuk je phaimani, I'll have to mane praise ma khaisinai bus service. Yes, yes. Bus service. Ang agi Assam thangkhe belai mane omo khabai ta je Bodoland bus service bo nor tong. Okay. Tabuk ni simi ya chengmani balokha interior o thang. Asina. Ang kono profit nai ya ta service mentality. Aswk details to siya ang, okay, but kaisa initiative najak kha. Okay. Je interior parts rogo thangnai, bor noro ma hai. Interior parts o thango bus, Bodoland bus service ni. Ang sak bo kai phaija. Okay. O bus mane belai punctual bor noro ni bus service. Okay. Je Bodoland bus service ro ta. Gapro wanso ta chini oro bo omo hai interior part ro thangnai tongkhe. Wansukmani tak recently miya deng khe mo okli phuru deng khe mo ang news. 1 week khai rong khana. Wng khana, maybe. So, ang nugwi belai kha tongthok kha. Yes. Mung bo khna tok kha mane. Ei, mung bo khna tok kha. Brother, haino swngmunai. Brother, nini favorite rok sabo? Art, mane artist rok ta? Actor phang Oh, kwbangma tong. Mane nwng samno follow up khai. Hingke plus, abo sir se chini Tiprasa movie ni bisingo nwng bono hamjak. Koyekta movie phaikha kaham. Agirokni Langma Haduk hai rok. Oh, Langmani Aborok jotono khobwi kisa sai di brother. Langmani Haduk chajak and Yarwng. Yarwng. Father Joseph ni. Yarwng, Mathiya. These films are like very close to my heart. Mane aphro limited resource o omo hai type ni film pull out khayani. Oroni kok ya amoro. Hwnkhe jodi Indian ba world cinema rokni sakha hwnkhe ang Al Pacino. Al Pacino. Belai chajago boni. Daniel Day-Lewis. Hwnkhe Brad Pitt. Okay. Hwnkhe India o nini Irfan Khan. Late Irfan Khan. Late Irfan Khan. Okay. Bahut daiti thang pai kha bo. Fahadh Faasil. Fahadh Faasil khe Naseeruddin Shah. Naseeruddin Shah, okay. Borok hwnkhe tak Rajkumar Rao. Recent ni bisingo. Brilliant actor. Brilliant actor Rajkumar Rao. Khe brother, nwng bomtwi movie rok khe naisa? Ani kuno omo kwrwi. Okay. Je manmani joto nai ba. Nai, okay, okay. Joto nai. Even science fiction bo nai na? Science fiction nai. Je manmani ang joto nai. Okay. Ajkal kisa time rwma yang tongkha ang. But je manmani joto nai. Nwng joto consume khai te? Joto consume khai. Je aron bising je swrwngjak thani swrwngna rw, baki khibi rw ta. Khe brother nwng bahai ma tong, o cinema ni future bahai, tak to, future to tak to bari tong, tak to OTT platform phai khe. OTT platform. Teibo se opportunity bangkha. Nwng Bollywood entry maya phano kwbangma tak tong, platform tong. Khe nwng bahai uansuk, nwng hopeful da future? I'm very hopeful future o. Sina ani personal bagwi sana as a whole. Nini bo tei overall bo. I'm very hopeful because jephuru nwng hard work khai, kaisa kok tongya de, luck is when your preparation meets opportunity. Omo kaisa kok tongya de. So you just have to be, you know, prepared, ready, make yourself ready. Dahul tongdi. Jephru opportunity phai bolong de hoknai, mui de tannai, nini ichha mote wngkha aphuru. So I'm very hopeful, mane u perspective twi ta. On bai ang sak sakno growth khayani, saka mane as much as possible swrwngani in terms of everything, not only acting. Because as a human being nwng kwbangma manwi siyan nang. Hai de, because nwng actor wngani swkang, ba artist wngani swkang. Even good human wng nang hai da. Yes. Nwng khoroksa artist wngani swkang, nwng khoroksa borok bole. Hingke as a cinema to I think India o to per year bwswk thousand kwbangma phai, kwbangma language tangkhe kwbangma phai. Common phai. Hingke khaijak tong, kaisa kaisa jaga hingke je muchungnai borok, je kubui kubui no muchugwi tong. Director wngthung, jespa wngthung. Kubui kubui no muchugwi tong, bo kaisa kaisa jaga khai painai. Khainai. Khainai borokno narwk maya, kebo narwk maya. Kok sai tong hangkhe to paikha. Kok sai tong hangkhe to kok simi sai tong sinai. Khainai borokno kebo narwk maya. Omoni bagwi I'm very hopeful. Hopeful je wngnai and nwng je sao OTT rok phaikha. Kwbangma platform khulok phaikha. Kaisa danger bo phai tong. AI de. That is AI. Yes. It's very dangerous. Okay. Because replace the AI, replace the khaimano. Ang mote mangala khaimano. Art no? Mangala khaimano. Never. Because chini human being ni basic emotions kaibwswk tong. Eight basic emotions, okay. Emotions tong. Nini shringar, hasya, bhayanak, mane English bai hwnkhe shringar hwnkhe love wngkha, hasya hwnkhe laughter, bhayanak hwnkhe nini amo, fear. Fear, okay. Bhivatsya hwnkhe o je, are, selengjakmani. Okay. Hwnkhe omo hai khe total atta tong. Atta tong. Ulo kaisa add wngkha, that is shant. Abo tamo? Shant mane shanti ta ekdom cool. Okay, okay. Cool. But again, o emotion ni, omo to agi ni borok sui kwlangmani se. Okay, okay. Bharat Muni sui kwlangmani se omo to. But again, o je eight basic emotions ni, oroni kwbangma divisions tongphio, degrees tongphio. And I don't think that AI omono exactly romwi manai. Ang omo hai uansuk ta. So AI replace to khaimangla, but kisa danger tong. Tabok because even music rok naidi AI bai khai tong. Haya de. Hingke tabok ang music hin sai kaisa kok ma sasinai. Tak khoroksa singer, kwnwi singer tong do. Kwnwi ni suro sa mano. Do. But oro jaga nwng khoroksa professional singer, romdi Mohammad Rafi, romdi Sonu Nigam. Borokni rwchapmung tei khoroksa nadi. Bo bo suro tong. Sonu Nigam bo suro tong. Ba Mohammad Rafi just phano train phan. But borok jephuru rwchabo aphuru borok ras. O je emotions, borokni rwchapmungo tongnai. Borokni vocal o. Je normal singer bo suro rwchap tongo. Jemon nwng hai, ang hai, nini siya ang hai le sao. Suppose ang suro phano rwchap kha, ang emotion rwi maya wngnai. Mane ultimately nini je art abo kwthwi te. Soul tongla ta. Phola kwrwi te. Phola kwrwi, exactly. Nwng aro nwng je emotion si nwng kwrwi hinkhe. Borok to sudu rwchap, borok sur bai simi rwchap ya. Music ni kok sai tong ta. Borok rwchapmani loge loge sai bo tong. Particular emotion no borokni rwchapmung bai borok sai tong. I don't think that omo AI khai manai hai ma tong. Abo khai khe to chwng borok na nangliya. Borok nangliya omo khai khe to. At least o boundary cross ta khai thung tei AI. I think khai si mangla. Khai si mangla. Bai khainai bo. Bo aswk because emotion to different borok different emotion wngma bole different situation. Complex, ekdom complex abo to. Very complex. Hingke AI bo jeswk phano smart, jeswk phano intelligent wngthung, aswk bo romwi mangla. Omo hai ma tong da. Belai kha da, brother. Brother, thangte thangte, nwng nini closing notes kisa yaphar di sama, tamo khan khe. Closing notes. Ang nai tongnai rokno. Amswng paithakni kok ta. Amswng sanai, be focus, always focus tongdi, je khaya muchungmani, target set khaidi, difficulties phainai, hurdles phainai, it's okay. Waisa uisu bwkha muchungnai je ang give up khainai. But give up is not an option. Bwkha o phainai, ani bo phaikha, kwbangma phaikha. Omno chwng tackle ma khainai, bahai khe khainai, jotoni jani ja process tong. Correct. And be kind to everyone. Joto bai hamjagwi tongdi. Hingkhe respect tei kaisa. Respect, okra chakrano respect rwni. Omo chini oro tabuk kisa komwi thangma hai nugwi tong. Correct, correct. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe, tamo se wngkha bono. Are, tamo se wngkha bo ang pogwi se tongkha. Tamo brother? Are, educate yourself. Sak sakno educate khai tongmani in terms of anything. Hwnkhe mane keep on learning hai keep on learning. Growth khai tongdi sak sakno. Because learning is never ending process. Correct. Hai khe thangya ta, hai si. Hai si. Guri tong ta. Spiral. Hai khe torwi thang ta aste aste. Correct, correct. Hai khe line khe thang khe to full stop phano wng mano. Yes. Hai diba? Okay. So, these are basic things. And keep supporting everyone. Yes, with love. Including us. Brother, nang ani family, ani personal theke ang nono all the best, nono best wishes tongnai. Thank you. Nono ang phaina hai dan hambai ma yapharo. Nang ani invitation accept khai nang phaima bagwi. Hopefully nang aram nangjakhana. Belai, belai, belai khe tongthokha. It was very lovely conversation and worth it. And nono puila puila belai khe hambai brother. Nono ano tini opportunity rwmani. Thaisa thaini kok salainani. Thaisa thaini ya kwbangma wngkha, kwbang. Kok kwrwi. Chwng chini hamjakma share khailaikha. Yes. Jara khwnanai borok bo influence wngthung. Yes. Chwng share khailaikha hwnkhe chini borokni bisingo tei pisarthung. Pisarthung, exactly. Omono samani ang nono sai tongmani je you are doing very good job. Borokno educate khainani. Educate khaimaya phano at least information to rimani. Correct, correct. Omono right information ta. Yes, right information to ri tong bwle. Jate borok lead mannai ta kaisa. Correct. Je omtwi khaikhe omtwi wngwi mano. Correct. So nwng different borokno tubui khai tongmani, I'm really loving this job. Mane khai di. I'm trying my best, brother. All the very best. Hambai brother, nongni hamjakma bai. Brother no bo ang poito khai norok, ang naitongnai rok, norok bo bono support shower khai di. Watwi war di bono, blessings rwdi ang brother no bo future o kaisa kuchugo nayok kotor wng phai manai tei Shahrukh Khan, Amitabh rok hai. Chini bisingo wng phaina bagwi ang nono haino hai teisa best wishes tongnai brother do. Thank you, thank you so much. Belai belai khe hambai. Hwnkhe brother oro mwthak lai siwano. Hambai brother. Hambai, norokno paiphilia paiphilia kha bai hambai yapharo. Norok paithak jora chini o episodes bai kwrwng tongmani bagwi. Ao, ang poito khlaio, norok tini ni o episodes naimani yakulo kwbangma swrwngjaknai swrwngmung norok mankhana hwnwi ani guest ni through twi. Khe abo haino norok teibo kaham kaham content phainai tal rogo, hati bar rogo norok naina muchung tongkhe, norok kindly tabuk phano subscribe khaiya wng tong hwnkhe, norok kindly consider khaidi, ano channel bai kwrwngnani. Aboni bagwi norok kindly subscribe khaidi, likes rwdi, wngya khe norok bell icon no bo click khaina ta pokdi. Hwnkhe haino hai thangte thangte ang o kokno sanai, let's listen, learn and grow together. Amswk kok sawino tini ni o episodes no oro no mwthak siwano. Hambai.